Kazu Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, sai lisaun ba ofisiais sira atu toma atensaun. Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, konsidera kazu ne'e faz parte atuasaun sériu husi governu no desizaun suspensaun husi Ministru Administrasaun Estatál no Primeiru-Ministru fó mensajen klaru ba ofisiais Estadu sira. Maibé desizaun no atuasaun ne'ebé foti ona ne'e iha razaun sériu, bainhira aktu ofisiais Estadu nian ida halo perante públiku, aktu ne'ebé la podia akontese iha figura sira ne'ebé asume kargu públiku. No kazu ida-ne'e fó lisaun ba hotu-hotu, liuliu ba ofisiais Estadu, hahú husi nivel nasionál to'o baze, konfiansa kargu Estadu ne'ebé fó ba sira para atu serví povu, la'ós atu loke an hodi komete aktu imorál sira. Portantu, aktu ida-ne'e atu fó mensajen ba sira seluk katak tenke hala'o knaar ho responsabilidade. Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu ne'e suspende husi ninia kargu para bele submete ba prosesu justisa. Maibé atuasaun ne'ebé ke halo, desizaun ne'ebé halo ne'e iha razaun sériu, kuandu aktu ida ofisiais Estadu nian ida halo perante públiku, aktu ne'ebé ke la podia akontese. Portantu, ita-nia apresiasaun ba Ministériu Papél, iha kontestu Ministériu Administrasaun Estatál, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, toma desizaun rapidamente, para depois fó prosesu ida-ne'e, fó lisaun ba hotu-hotu. Jadi, ofisiais Estadu nian, husi nivel nasionál, no to'o nivel baze, atu haree konfiansa kargu Estadu nian sira iha kraik ne'e para atu serví povu, la'ós para atu loke an, ou la'ós para atu komete tan aktu sira la podia akontese, hanesan ita ne'ebé ke kaer kargu. I apresia ba desizaun Ministériu Administrasaun Estatál, i mós Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba desizaun rápidu, hanesan ofisiais. Ne'e, sira-ne'e hotu ofisiais Estadu. Hanesan ami hotu ofisiais servisu kanál Estadu nian, serví povu, i kuandu komete aktu sira hanesan ne'e, iha kedas desizaun imediata, rápidu, para depois, primeiru fó mensajen ba sira seluk katak dehan katak hala'o knaar ne'e ho responsabilidade. Atividade sira privadu ne'e, komete aktu sira hanesan ne'e la podia akontese iha figura sira. João Bosco dos Santos simu nomeasaun nu'udar Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu iha tinan 2024, hodi substitui Abel de Conceição. Antes ne'e, iha tinan 2010 nia servisu hanesan Xefe Divizaun Audit Interna iha Diresaun Jerál Servisu Emprezariais, Ministériu Finansas. Depois, iha tinan 2011 nia okupa Xefe Internu Divizaun Administrasaun Setoriál Salariál iha Diresaun Tezouru Ministériu Finansas, no iha tinan 2017, João Bosco nu'udar kandidatu suplemente ba partidu CNRT lista númeru 83. Enkuantu iha fulan Jullu tinan 2026 ne'e, nia hetan suspensaun husi Ministériu Administrasaun Estatál, tanba deskonfia halo abuzu, inklui abuzu seksuál hasoru funsionáriu PAM Aileu, ne'ebé daudaun ne'e ninia kazu virál iha média sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.